Rhybydd, cynnwys aeddfed a iaith gref. Helo a chroeso i GIGIO, y podlediad Hansh. Hwn di'r podcast lle dwi, Hywel Pitts, y cerddor, digrifwr a clown, yn siarad efo gwesteion arbennig am sut beth ydy GIGIO. Ond be? Ar wyneb y ddaear ydy gigs? Wel, mae gig yn gallu bod yn 1000 megabytes, ond mae o hefyd yn berfformiad ar lwyfan o flaen gynulleidfa. Mae fy ngwestai yn y benod hon o GIGIO yn un o ser amlyca'r sîn. Mae hi yn actio, mae hi yn canu, mae hi yn aml dalentog, a mae wedi perfformio yn rhyngwladol. Glain Rhys, dyma'r sgwrs. Wel, helo, Glain, sut wyt ti? Hiya, ti'n oce? Yn bad, da, yn bad. Dwi'n licio cychwyn y podcast yma off efo icebreaker bach. Oce. Be fysa anifail anwes delfrydol chdi? Golden Doodle. O, oce. Dwi heb glwad am un o hynna. Mae fel Golden Retriever efo poodle. Pam ddim golden poodle? Pam bod yn gael lle mae'r Dwi'n gwybod. Wel, mae'n cute da. Ie, oce. O'n i'n arfer bod yn bach o cat person, ond erbyn hyn Dwi dal yn cat person, dwi'n meddwl, i fod yn onest. Maen nhw'n deud ti ddim trystio cat person. Wel, ie, dwi'n anghytuno efo pobl yna. Sa cat person yn deud hynny? Wel, classic cat person deception. Dwi'n meddwl dwi'n licio'r idea o gael ci fwy na fysa fi. O ran fatha practicality, fatha mae cwn yn bach yn drewi ac yn bach yn, tyfa... Ti'n cael ei bath yn nhw, ti'n actually bwydo nhw. Be sa'ch chi'n galw'r golden doodle? O, dwi'n di mal mor bella hynna eto. O, oce. Dwi'n cadw fatha dilyn fatha Instagram accounts ar gyfer fatha random golden doodles. A just un o'r hashtags ti'n dilyn, Ie. ydy just golden doodle. Ie, golden doodles of Instagram. So chdi gallu galw'r ci'n doodle, I suppose? Doodle, fatha'r ci off Tweenies. Dyna hwnna? Ie, dyna dyn nhw'r ci off Tweenies, doodle. Dwi'n Dwi'n gwybod. cofio. Beth hoff Tweenie chdi? Hoff Tweenie fi. O'n i'n licio Fizz. Ie, bydd rhaid all yna. Oedd cacen pen blwydd, fatha, 2 oed neu 2 oed fi yn Tweenies. Cute. Dwi'n meddwl, cas Tweenie fi oedd Jake, achos oedd o just mor fatha... Fatha, fuckboy. Ie, oedd o gyfaint o fuckboy. Absolute fuckboy. Iawn, oce. Da ni di establisho bod Jake o'r Tweenies yn fuckboy. Excellent start to the podcast. Iawn, let's get down to brass tacks. Pwy ydy dy fand di, Glain? Ar hyn o bryd, fi a Marged, da ni jyst yn gwneud gigs efo'n gilydd. Marged Gwen Llian. Marged Gwen Llian sydd hefyd yn chwarae i'r cledre. A Cube. Ie. A wedyn, mae Carwyn ar y drums i ni. Wrth gwrs, ac mae Carwyn hefyd mewn Mewn llwyth o fatha- bands. Yndi, bach o bandslet di Carwyn. Gig cynta. Gig cynta chdi, Glain, ti'n cofio lle oedd o? A geith un fod yn gig cerddorol neu actio neu beth bynnag? Wel, y gig cynta, dwi'n meddwl nes i fatha cyfeilio fy hun ar y gitar, oedd Clwb Rygbi Cobra. Yn Meifod? Ia, Lyfli ola. ia. Class, good crowd i gael Dwi'n yn cofio- Meifod, da. Fi a... Oh my god, dwi'n cofio beth enw nhw. Oedden nhw'n brwydr y bandiau. Henebion? Band o fatha machynllaeth. Mae'r enw'n gyfarwydd, actually. A wedyn Candelas. A nath Osian fatha, oedd o rhyw gyfeilio fi ar y gitar. Cute. Hwna ydy'r gig cynta dwi'n cofio, dwi'n meddwl. Faint o hen oeddech chdi adeg yna? 14, 15? Dwi'n gwybod. Mae yna gymaint o... Dwi'n meddwl bod clybiau rygbi yng Nghymru efo... Maen nhw wedi newid y scene yn llwyr, dwi'n meddwl. Mae gymaint o bobl wedi cael gigs gyntaf nhw mewn clybs rygbi. Clwbs rygbi. Dwi'n meddwl bod hwnna ydy gig cynta. Beth am gig actio gyntaf ta? Gig actio cynta proffesiynol fi oedd... Probably... Phantom. Ie. Hwna ydy'r peth cynta nes i wneud. Jesus, gig Esgada'r coleg. actio gyntaf oedd Phantom of the Opera yn Yn Groeg. Groeg. Wow, that's pretty... Na fel, di officially di deud pawb yn. Very good first gig. Yndi, di'n bad, na di. Gig gora ti rhaid i gael? Dwi, Gora. obviously nes i fwynhau allan yn Groeg. Pwy sa ddim, really.
Wel, ie. A nath Covid, oedd o hynna i ben, ddim bach, do. Oedd o bad timing, really. Oedd. Ond dyna ni. Dwi'n meddwl gig fatha... Na, Sesiwn Fawr, dwi'n joio Sesiwn Fawr. Dwi wastad yn joio Sesiwn Fawr, mae Sesiwn Fawr yn briliant, ynddo. Just fatha y penwythnos gore. Dio ddim rhy hir, ond dio... A mae yna just awyrgylch mor... Fatha, diom fatha Steddfod Gen o beth, achos mae hwnna dipyn bach rhy hir, ella. Yndi. Ar un rhywun fatha criw o bobl sgen ti na o hyd. Ie. Ond mae Sesiwn Fawr Dolgella yn clas. Faint o weithio ti wedi chwarae fanna, ta? Dwi'n siŵr bod un o gigs Sesiwn Fawr oedd un o gigs cyntaf i fyd. Dwi wedi chwarae yna... Dwi eisiau dweud fatha bob blwyddyn nes dwi'n fatha 16. Dwi'n meddwl bod fi wedi chwarae yna bob blwyddyn ers... Ers ti'n 16. Nes i chwarae nôl yn 2018? Hwna oedd y gorau? Ia. Just crowd da? Crowd da, ac oedd ni slot da ar fatha y main stage. Ac o bobl di fatha... Hwna oedd y main stage tu allan, achos... Ia, yn y ship. Ie, oedd hwnna'n clas, actually. Oedd, nes i rili mwynhau hwnna. So slot da, lot o bobl yna dwi'n cymryd, ac oedd hwnna'n actually gwrando. Mae'n ei gwahaniaeth. Dwi'n meddwl dyna dy'r peth neis am Sesiwn Fawr ydy fatha... Am ryw reswm dwi wastad ar y fringes dwi'n neud fatha ryw gig yn fatha dylanwad neu beth. Sydd yn lyflu, briliant, ond fatha, dwi rioed i fod ar y main stage yna. Mae'n really cool. Ond be dwi'n lyfio amdano fo ydy fatha, mae pob yna i rando ar music, ynddi? Yndi. Mae pawb yna am y music. A maen nhw'n rhyw barchu chdi. Yndi. Ti'n mynd gael parch bo fan? Na, mae'n rugby clubs. Probably, ie, yn union, ie. Sut wyt ti'n teimlo cyn gig lle? Ti'n mynd yn nerfus? Mae'n dibynnu pwy di'r gynulleidfa. Ti'n gwybod pam ti just fel di deud iawn i gig, a ti just fel ffain then? O, ie. Hynna di fel arfer gig sy'n mynd gore, achos dwi'n yn poeni amdano fo. O, oce. Ond nes i'n neud lansiad album cyntaf fi yn yr Eagles yn Llanuwchlyn, ac oedd literally pawb yna. Just pob. Dwi rioed i teimlo mor sal. Oh my god. Dwi'n meddwl bod o'n waith pan mae'r gynulleidfa yn pan ti'n chwarae'r home turf. A dwi'n gwybod bod gynulleidfa'n gefnogol yn chdi a bob dim, ond mae hefyd yn reit daunting chwarae just bunch o bobl ti'n abod. A pan maen nhw'n gwybod beth ti'n gallu neud, mae fatha high expectations, a ti'n fel, dwi'n eisiau gadael chi lawr. Ag fatha parties teulu a falle, fedraim, dwi byth yn chwarae'n byd mewn rhyw barti teulu. Mae jyst mor anghyffyrddus. Ond hefyd, achos mae stwff fi yn hollol inappropriate i teuluoedd. Kids o gwmpas y lle. Kids o gwmpas y lle, hen bobs o gwmpas y lle. Nhw'n probably really joio ddo. Probably. Mae'n bod fi'n gwrdd bod yn ofalus be dwi'n chwarae. Fel y gig na nes di'n neud ar home turf fi. Fel hwnna. Achos sgynna fi'm digon o material i gynnal gig cyfa reit PC, fatha reit noson lawen friendly math o beth. Be ti'n gofio'r gig yna? Nes di gan i can Dinas Dinlla ti? Do, nes i, do. Mae gen fi hefyd gan Dinas Dinlla. Sa rhywun yn gallu remixio nhw, dwi'n meddwl, os swn i actually yn recordio yn fi, ond dwi byth yn mynd i achos swn i'n cael gymaint o draffath cyfreithiol hefyd. Actually, ti'n gwybod beth, dwi wedi recordio'r gan a nes i wneud o i sioe Steddfod Tudur Owen. Fe nath S4C neu'r BBC neu pwy oedd yn rhoi o mlaen. Nath nhw anfon llythyrau allan i pob nes i mentionio yn deud ydy'n hi'n iawn i ni iwsio eich enw chi, hond i'r lein. Nath nhw'n rhoi o'r geiriau i gyd, so just un lein allan o cyd-destun o dda. Ac nath nhw'n dweud, na ni dal i chi pint. Pint? Pint, ie. Just so bod o'n binding contract. A hefyd, nath na 2 berson gorau gael ei blipio. Spoil sports di yna? Yr unig lein sa nhw wedi cael, enghraifft, oedd dogion Dinas Dinlla, John a Calyn ar ei glinia. Ne fatha Gwilym o'r bandana yn gwisgo'n byd o'n clocsio. So nhw just i gael yr un lein yna. Ta ti wedi gweld, I suppose, ta ti wedi gweld o fewn context yr whole thing? Mewn context, dwi'n meddwl sef wedi bod yn hollol ffain, ond oedd rei pobl really upset. Dim just chi dwi'n ripio fewn i, by the way. Ie, yn union, ie. Nath na 2 enw gael ei blipio. Dwi'n mynd i ddweud bwydyn nhw wan, obviously. Ond os da chi eisiau gwybod, just ffendiwch fi ar Instagram neu Twitter neu beth, o DM-iwch fi. A wedyn, na i ddweud chi beth nhw. Shameless plug, ie. Hywel Pitts ar bob dim. Dwi'n dall beth i feddwl efo bod yn nerfus o flaen home crowd. Sud mae o'n cymharu efo
y nerves ti'n deimlo, enghraifft pan oeddech chdi allan yn Groeg, obviously very far from a home crowd y fanna, dwi'n cymryd. Ydy o'n haws? Lle oedden ni'n perfformio, fatha, yr una oedden nhw wedi wneud ar gyfer yr Olympics yn Groeg. Oh, cool. So oedd o'n masif. Yeah. Dwi'n siŵr oedd o'n dal rhywbeth fel 3,000 o bobl, neu 3,000 a hanner o bobl. A o'n i'n teimlo nervous o gwbl. O gwbl. Bizarre. Dwi'n meddwl hefyd, mae gen ti bobl eraill ar llwyfan efo ti. Mae hynna yn neud gwahaniaeth reit Yndi. fawr. Oh my god. Ond na fatha... O'n i'n chwarae'r ensemble bob nos fel arfer a wedyn, o'n i'n understudy ar gyfer Christine. Dwi'n cofio un tro. So, i rei sydd ddim yn gyfaredd efo Phantom, mae'r Phantom yn neud i fatha, wel, yn fersiwn i, fatha bag trwm o dywod disgyn o'r top i'r llawr. Da'r bag ddim disgyn i noson. So, da ni gyd fel, da ni fod i reactio. O, na! Lle mae o? Oedd y leads, oedd nhw di fatha, yn ei dyblen chwerthin, ac oedd hi'n gorau cogio ffeintio, achos bydd y bagman... So, oedd ni gyd fel... So, oedd hi just ffeintio, ac oedd ni gyd fel, o, na! Ac oedd hi fatha, efo fatha'r peth mawr yma ar ei ffen, fel headpiece. A ddari hwnna fatha disgyn off. Ond, o'r bag na ddim yn disgyn. Hilarious. So, bob nos wedyn, oedd ni gyd fel... O, mae di disgyn. Oh my god, na! I suppose oeddech chdi gallu actio efo mwy o sioc bob tro oedd yn disgyn ar yr Ie. Oedd gennym ni fatha X wedi marcio ar y llawr, just fel bod ni'n gwybod i beidio sefyll yna. Ie. Pan oedd y sandbag ma'n disgyn. Wrth gwrs, ie. Oedden ni wedi tecio fo bob dim. A dwi'n cofio un noson, Lucas ma'n neb gwmpas, ond nath o landio fel rhyw fetter i ffwrdd o'r X. Oh, god. Oedd y director yn fuming. Do'n ni gyd o, diolch ben fi, diolch ben fi. Gig gweitha. Beth am gig gweitha? Lle dwi'n dechrau? Gig gweitha ti'n rhaid i gael? Yr un cyntaf dwi'n meddwl am o top ym mhen ydy adeg Steddfod Sir Fôn. O, ie. Oedd pob peth bach yn bell o gilydd yn doedd, ti'n cofio? Oedd, yndw. So ti'n gorau fatha dreifio i bob man. A oedd na gig pŵer merched ymlaen. Dwi'n cofio os ti'n cofio am y gig yma. Yndw. Tho mewn rhyw pub yn... Mewn rhyw fatha hotel sort of thing. Ie. A oedd na fatha line-up pretty cool, fatha oedd Edith yn chwarae, Mabli Tudur, o'n i Beth Celyn, a nath a neb droi fyny. Absolutely. Nath yr artistiaid eraill droi fyny? Do. Ond... Absolutely neb arall. Oh, god. Okay. A dim even un person. Oh my god. Man, fyna fi. Dwi'n gwybod union sut ti'n teimlo, dwi wedi cael gymaint o gigs i neb. O, ti just fel... Nes ti ddal i chwarae? Nath ni gyd chwarae yn gilydd. Oce. Sut ti'n cael calon i perfformio wedyn? Oedd o'n tragic. Am ages o'n i just fel... O, sut ath y gig? Do, ffain, diolch yn fawr. Oedd neb yna. A gaethon ni gig yn Steddfod Caerdydd, ond Steddfod yr Urdd Caerdydd, ac oedd hi'n tywallt i lawr. Oh, god. Oedd ti allan o fyd? Oedd. Oedd o just fatha ar y bai, ar y ffrant. Fatha un person watcho ni. A wedyn ti'n gweld fatha cwbl o bobl yn cered fyny ar hyd y top, fatha stopio i drio bod yn neis. Dwi'n siŵr, swn i wedi bod yn un o'r bobl na nath stopio i... A just bod fel... Fod yn neis, a wedyn, na, ffocin. Ac oedd hi mor oer. A ti'n trio chwarae gitar pan mae dwylo ti'n oer. O, ie. Ta nes i recordio Tafwyl, a o'n i'n rhewi, achos oedden ni'n y tŵr, ond oedd hi'n absolutely freezing yn y tŵr. Ac o'n i'n fatha yn gorau gwisgo cot y cyfarwyddwr rhwng bob te. A sut ti wedi cael lot o gigs gwael, do? Do! Oh, man. Neu rhai, ti'n gwybod pam ti wedi fatha, ti'n mynd dros ben llestri o'n noson cyn gig? O, ie. A ti gath a brain fuzz. Nes i chwarae Tafwyl un blwyddyn. O'n i mor hungover. Oh, no. Ac Tafwyl yn gig mawr hefyd, lot o bobl yna. Oes. A fatha loads o bobl o'n i'n nabod di dod i fatha gwylio. Ac o'n i just mor hungover. O'n i'n gwybod be'n i'n neud. Cadw chwarae'r cods wrong. Ti'n gwybod, dwi'n meddwl nes i weld chdi yn y Tafwyl yna, bosib. Dim i O, ti'n shit. Ie, dim i ddeud bod chdi shit o gwbl oedd chdi'n glas. Ond, ie, dwi'n cofio siarad efo chdi a chdi'n cwyno bod chdi'n hungover. O, ie. A dwi'n cymryd mai Tafwyl oedd yna. Could have been Sesiwn Fawr, could have been Steddfod, dwi'n gwybod, mae'n lot o. Ond, ie, mae
ma wastad yn syniad drwg bod yn wasted yn os gynt yn dweud, really. A ti beth yn dysgu hwnna? O'n enwedig efo pethau fatha Tafwyl neu Sesiwn Fawr neu beth, os ti'n chwarae fatha ar y dydd Sul. Ti eisiau bod yna i joio? Ti'n mynd i ddim mwynhau dy hun? Ia'n union, ie. Wyt ti wedi cael gig gwael lle ydi o illa heb fod yn bai chdi, ond mae yna gynulleidfa yna. Dari fi chwarae gig unwaith, a nath un o strings gitar fi dorri. Bad start, ie. A dwi'n methu restringio gitar. Sut ti'n gitarist a ti'n methu Oh god, ti'n gael yn hyn yn gitarist. Gael chwarae fatha 3 chord o that's about it. Mwyn troi at Carwyn o'n i fel... Chdi, sortio'r gitar ma allan. Be nes ti'n gwneud a cappella? O, paid. O'n i fel, aha. A trio wneud small talk efo'r audience tra'n Carwyn yn... Chdi hastio. A mae dwi'n dredu fo o hyd. A dwi'n cario pack o strings o gwmpas efo fi. Yn y gobaith fydd yna rhywun arall yna. Fydd yn gallu stringio gitar. Di Margaret yn gallu stringio gitar? Dwi'n gobeithio fod i. Mae hi yna fatha backup os ti'n desperate. Yndi. Os gen ti fatha go-to banter lines pan mae wbeth yn mynd yn wrong? Oh my god, na, dwi'n awful. Dwi'n just yn fatha... Helo. Dwi'n cael stopio'n hyn rhaid crio. O, do? Wel, dwi'n mynd yn frustrated. O, oce. Dwi'n berson fel ne. Ond sensitive. ti'n gallu fatha crio on command? Dwi ond y gofyn achos dwi'n cofio fatha llynydd neu fatha 2 flynedd yn ôl, oeddech chi jyst yn postio llwyth o fideos o'ch chi'n crio ar Instagram. Ac yn ond fatha, ydy hi jyst yn dangos acting chops i off? Ta di genuinely yn upset? Dwi'n... Mae'n fer... Weithiau'r gai jyst rhoi can on a jyst crio nhw, jyst er mwyn for the dramatic effect. Ti'n gwybod feddwl? O, oce. Pan ti'n crio, ti'n ffilmio ti'n ar Instagram, ti'n fel... O, na, hwnna'n mynd iawn. Mae'n borderline sociopathic, os gael ddweud. Drama queen, da. Unrhyw beth yn bach o sylw. Wel, ie. Gig delfrydol. Iawn, gig delfrydol. Na ni anghofio am y gigs shit na i gyd nes di sôn amdanyn nhw. Dwi rhwng 2 le. Oce. Ond dwi'n meddwl, rhywle sa fi'n really licio chwarae fysa gig pavilion, efo Welsh Pops Orchestra. Dwi'n meddwl syna'n gweithio'n dda iawn efo stwff newydd. Ie, mae lot o strings a ryw smonach fel na. Atmospheric. Ie. Smonach fel e. Hwna ydy'r gair newydd. Oce, wel, nes ti ddeud rhwng 2 le. Do. So ni'n really licio chwarae Green Man. O, oce, ti rhaid i chwarae Green Man? Na ddo. Dwi'n sydd ti'n tarfu fatha rhywun sa wedi. Nes i fynd i Green Man unwaith, a wan mae'n rhan o personality trait fi. Dwi'n fel... Pwy dwi'n meddwl dwi? Nes i really mwynhau Green Man. So ni'n really licio chwarae ar fatha'r main stage yn fanna efo band llawn. Sa chdi'n neud stwff newydd, stwff hen? Ie, stwff newydd. Sgen ti dy setlist i baratoi a bob dim rhag ofyn bod rhywun o'r bib yn Just rhag ofyn bod fi'n cael y phone call, ti'n mwyn fel? Dwi'n byth eisiau gweld yr hen ganu yna, so. Ti'n gofyn ti wedi chwarae nhw jyst gymaint o weithiau? Dwi'n cyflwyno'r gan, a wedyn dwi'n sbio draw y marced, a mae jyst fel... Diolch yn helpu pan mae'r band yn erbyn o hefyd, e. Mae bassist ni wastad yn fatha... Rei o hoff ganeuon, fatha I Fight Lions o falle. Dwi'n really joio'r gan a fatha... Na, mae'n fucking boring. O, beth sy'n hilarious, reit, ydy, mae Carwyn mewn gymaint o bands. O'n i'n fatha cyflwyno'r gan. Ac o tu cefn fi o'r drum kit, a fi jyst yn clywed, paid i hwnna. Dwi'n meddwl bod drymars just fel-la. Ie. Just pobl fel-la dyn nhw. Pardon? Paid i, ti'n dod yn sbyn fatha, di-ni-ni, o ie. Ie, a ti'n gwrdd fatha dechrau chwarae rhyw riff neu beth, o, oce, iawn dallt. Ie. Beth yn dysgu enw'r caneuon ydy? Na, so... Dy falch o glob o Carwyn yr un fath. Dwi'n falch o glwb o drummers eraill fel nefyd, so... Dyda wan, sa chdi yn gael chwarae Green Man. Pwy sa chdi'n licio gweld yn headlineio y gig yna? Dwi'n mynd i fod yn basic wan, a dwi'n mynd i ddeud Phoebe Bridgers. O, oce. Big dylanwad yna chdi. Dwi'n really licio hi. Fatha, nes i weld TikTok dyn o blaen, o rwy'n fatha cymryd y pes o y ffordd mae'n sgwennu. Fatha, sa'n literally gallu sgwennu unrhyw beth ar edrych music, as bod fel, ti'n ffantastig, ti'n amazing. Mae hynna'n gift yn ei hun, ynddi? Os di pobl yn mynd i gymryd y pes allan na chdi am unrhyw reswm. Have your songwriting abilities. Yeah, I'll take it. Yeah, Phoebe Bridgers. Dwi'n really licio Greta Isaac hefyd. Mae stwff newydd hi yn... Really cool. Really cool, ynddi? So ni'n fwy'n hapus supportio nhw. Beth am gig actio delfrydol chdi? Les Mis. O ie, just pa gymeriad? Unrhyw un. Just anyone. I'll take it. Na, so fi'n cael dewis unrhyw gymeriad. Probably
14. Dwi ddim digon gyfarwydd efo Le Mis i wybod pwy di 14. Mae'n marw ar y dechrau, yn dydi? Wel, ie, I suppose, sa'ch chdi'n neud the bits di, a wedyn See sa'ch ya. chdi marw, a wedyn sa'ch chdi gallu just cool, dwi'n mynd i just out of costume, eistedd ar y gyrru lleid. A dod nôl like fe'n y baws. Ie. Na, so ni'n rili licio chwarae 14 yn Le Mis. Neu, so ni'n licio mynd i wneud Phantom eto. So fo'n neis i chdi, mae gen ti rhyw unfinished business yn yna, mae'n siŵr. Gen i fi a Siôn unfinished business. Dwi'n teimlo dwi angen mynd a neud o. Wyt ti wedi ystyried allan actio TV? Dwi rili eisiau neud. Sut yr ôl, sa'ch chdi'n gymryd? So ni'n rili licio neud fatha detective drama. Oce. Yr sort of classic Cymru noir thing sy'n mynd ymlaen wan, ta sa well gen ti o beth? Nes i rili fatha mwynhau, dwi'n gwybod, fatha crime dramas a stuff. Sy'n ar ITV, fatha Line of Duty sort of thing. Oce, cool. Iawn. Just i fi gael dall o le ti'n dod fan'na. So ni'n rili licio chwarae'r bad guy. Be fysa'r cymeriad? Sgwynna fo i chdi dy hyn on, nes gwna hi i chdi dy hyn. Manifestio fo. Ie, manifested. Dwi'n gwybod, unrhyw beth, dwi'n myffesu. Na i gymryd unrhyw beth. Na i gymryd bod yn extra'n cerdded yn cefndir os dwi'n gymryd yn cyfrod seli. Na, so ni wrth mwyn neud teledu. Gig economy da. Exactly. Ond enw'r podcast ma wedi gigio, so ti'n fo, Ie. gorau trafod o. Exactly. Da wan, sa chdi'n siarad efo chdi, fatha, pan oeddech chdi ar ddechrau dy yrfa, chdi yn 14, pa gyngor sa chdi'n rhoi i 14-year-old Glain Rhys? Am perfformio, dim am ddynion o falle, just fatha... Paid i cysgu drags. Dwi'n gwybod, sti. Oce, ella ddim i chdi'n 14, ella i fi. Gwybod dy werth, de, fel perfformiwr? Ie, mynd am... Gymaint o gigs dwi wedi gwneud, just am fatha, ma'n fel, 20 quid. Ie, 20 quid a paint yn y byfnag, ie. Fatha, ma ti cret. Ie. Ddim even cret. Na, six-pack, Ie. four-pack. Ie. A really crap pay. Fatha, dwi'n mynd i enwi neb, na dim byd, ond dwi'n cofio ges i gynnig £5 i wneud gig extra ar yr un diwrnod. Ac ni fel, £5? Nath hwnna mynd na cael paint i fi. Ie, mae'n shocking. Ie, ac bod pobl yn talu si fyd. Gymaint o dwi wedi gorau bod fel, helo, Ie. lle mae presi, please? Ie, dwi wastad yn just gael cash mewn amlen, fel arfer. Ie, dodge tax a falle. Dodge tax, ie. Na, dwi ddim yn dodge tax, rhaid gofyn bod chi'n gwachod adra ag yn poeni, neu'n gwrando adra ag yn poeni. Ond, fel arfer, ti isio wneud siŵr bod chdi gael dy dalu ar y dydd, oes? Oes. Generally speaking. Pan mae pobl yn rhoi check i ti. Ia, pam bod pobl dal yn rhoi checks i bobl, dwi'n gwybod. A bod hwnna jyst yn fatha extra gwaith i fi. Dwi'n gorfod dreifio lawr i'r banc, dwi'n gorfod casio'r check na fewn, a wedyn aros 3 to 5 working days iddo fo yn ddangos yn y banc. Yeah, we got bills to pay, man. We got bills to pay. Come on. So, dwi'n sgwennu fo'r invoice fan, dwi'n fel, backs, please. Ie, peidiwch y boddran efo checks. Peidiwch y wastio'ch amser. Ie, dyma manylion banc fi. Just pay me. Just pay me now. PayPal. Na, dwi'n meddwl hwnna sa peidio wneud gigs just am 20 quid, just am exposure. Ie, fatha ti probably yn ymwybodol fatha ti'n neud gig 20 quid exposure a wedyn fatha, so fuck all ar efo na. Na, just plan llaw bobl. Exposure. Dwi'n even yn meddwl ges i'n halu am y gig na pan ddari neb droi fyny. Oh, man. Just gwastraff amser, pyr. So, gwybod dy werth a gwneud siwr bod chdi gael dy dalu. Ie. Excellent advice. Ie. Love it. Da ni'n mynd i gael gêm o'n o gair am air. Reit, oce. So dwi'n mynd i ddeud gair. Dwi eisiau chdi i ddeud y gair gyntaf sy'n dod i... Word association, dio. Oce, dwi'n rili nervous iawn. Ond fed y gorfeddwl yn bydd. Adra. Plir gweinydd. Lliw. Brown. Brechdan. Jam. Musical. Le Mis. Football. Gareth Bale. Groeg. Groeg. Souflaki. O, neis.
Brecwast. Coke Pops. Elvis. Presley. Dinas Dinlla. Album cyntaf fi. Arwr. Ww. Neu Arwr S. wrth gwrs. Carl Parry Jones. Llwyfan. Steddfod. Hywel Pitts. Absolute legend. Nadolig. Mince Pies a House. Glain Rhys. A'r band. O, oce. O, diolch yn fawr iawn am dy gwmni, Glain. Diolch am gael fi. Mae wedi bod yn hyfryd gael chat bach. Neis o'ch ti. Sgyn ti o beth i blygio? Pryn bod y album nesaf yn dod allan? Diwedd yr ha gobeithio. Clas. Mae'r singles ar gael ar bob un platform. Ag os da ni eisiau dilyn chdi o gwmpas ar y we, Glain Rhys ti'n bod man, ie. Just Glain Rhys yn bob peth, ie. Ie, fatha fi efo Hywel Pitts. Ie. Ddim pwynt mal i cachu. Na, gret bod yn yr unig berson efo dy enw di dydy, ti'n gwybod fel? Ie, yndi mae o'n di. Mae'n really satisfying. Dwi'n meddwl, wel, ella bod fi'n siarad out of turn, ella bod yna Hywel Pitts arall yn rhywle. Dwi'n meddwl bod ddim Hywel Pitts arall. Dwi'n nabod boi enw Hywel Pitts. Ti'n gael dy mistake efo? Na. Ond, ie, mae yna'n Butts and Pitts, sy'n ni'n gallu bod yn detective dwi'n mwyn. Ie, a wedyn i chi di castio fi yn yr... Yn y rhaglen, Ie. fatha'r villain. Ie. Na ni, sorted. O, diolch o galon, Glain. Diolch. Ac joia dy fywyd. Fel ydy fi yn, gobeithio. Mewn gig go iawn. A dyna ni, gobeithio nathoch chi fwynhau gymaint a nes i. Hoffwch, rhannwch, tanysgrifiwch, a tan y gig nesa. Hwyl fawr.